TTAADC sakiri laimana tui tabu wasini tiprasa do farok okok do tabu bokharang ti salanya tongmani nukjagani tong lai thangnai salkija sikang BJP ni leader khorok sa mem no hinchwana bo je ADC o sakiri khogoi layo hinmana tui khorang ti samani to chaya do phia bo o video sanam thani wa kabang ma koto rokom kok samana tui o video ni bising te reply na ni muchungka poila ke kok kahang pen sawai je video ni bisingte ko kahang ke sawai tongmani phiaba trek bini je bukung ni ko homan nati reply riawai tongmalia o video ni bisingte tam kok saka male jeta bubagra no hamjamai rok no insal klaima ke samani nukjaka tam honi saka male jeta bubagra ni mung kaisa bai bufang thundana phano board lainai hini samani bini khok bai thang sing samani nukha bubagra no hamjak mani le tam chayang khaba tam khoding khaba ni le bubagra ni mung thaija bai theipano manokle abo tam khok mani klaikha norok joto lukrong no wanchugai nale sini bubagra se sini joto ni bagai fight khai dungai bagai sini joto ni bagai theimano nge sing bini bagai theimano chanale tamung khaba abo le ni le tam problem khaba sing bubagra ni bagai hamjago eba ke sing bubagra no support khlayo je tipra sarong ni bagai samung ka ham khlai nei demand ka ham tu bunai abo no sing thiasak support khlai thanai nei sing lai thanai video bo samani tong phiaba sing nukha BJP party rok tabu go chini tipra salu kurong ni bagai demand ka ham tu mani sing tabu jorte lungya ko sini bubagra le joto manchak joto chaito gei kabang ma chini tipra sarong ni bagai onek no samung khlai tongmani sing nugoino tong are sing o party sati roni kok rona bad line tini ni video ni main topic ko sing bahala jeta TTAADC o chakri khogoi layo mana tei salai sibana TTAADC o chakri khogoi kuni dino dizaga abo joto proof sohno riwei no nor ni diskangono eta chakri rimani norok joto nungna hediba bahike khogoi rimani ke tini proof manna ni nangkhaba abo sana thangge siri tipra sarok no manbli o jaga o sing kuno kok egei tongani ni abo haida ya plus o jaga sing sana nai mani ke omose joto aro qualification ganang eba ke lekha pora ganang oborong nobori na ningthon abase siniti pra sarong ni naimung ge phya batini o video ni bisdi bo sai khana rekha sikla ngi bkha domana tui eba ke sikla ro khorang ti salai ma tui se mo tene okok no tui manju hone samani phya ba nang obokong no tui nang poila sigang no khorang ti sana nangmani tene o nang buini sagati bangara tui selai kong no naima hai boi sabai mane pore boi jeta khorang ti sabai mane pore bose nang tine oba ke saidong mane hinge nina bo kaisa leader rong no eba ke kaisa tipra party rong no haimya sanamna ni bagai samane haike nukja khani na abo sik bosor thango bosor phayo roman script no tui eba ke sri tipra sarok lama kri tui kri okok rokhe tabu bo khorang ti sajagya norok BJP ni party ni bisingte jeta bine o video ni bisingte joto ko kaham ke bujinai mani phiaba bo okok ni bising tam kok saidong ha norok kam ke bujinai abale samia sing o video ni bisingte kaham ke bujinai mani ke tam buji khan ke jeta o chakiri no tui chini tipra sa lukurong no eba ke tipra mo thani joto sikla iyo dong no khas bai kok samai ke saidong mani nukjakha norok boda obo haingjak o bani no MLA bini Facebook post khaika je ang petwa neta ঠিক আছে বিন মকলা আং পেটwa neta angin mano karon ke bongkha rolling government ni khoroksa MLA to MLA taise rolling government ni nge bin mokol tang petwa neta no accepted ke ang oje agenda no tuinai kok samani abo jodi petwa neta ni kok angui tongkha hangke o kok sai ba okong no ti sau je khorang ti sanai ro joto sikla sikli rong no ang salute ang salute rubong no tamni hanba puila je o agenda abakhe o khadumani funukha sini sikla sikli ro sini educated sikla sikli ro puila khadumani funukha bong ni khorang no manjona thangisa ang video khaikya it means ang sakang o khorang no ti saui brong ni tamsanani kebono iyo khagya ebakhe ang kuno chugli ni kok saya ani kokhe obono je ang sikang obo rice khemania ang lesler kha obo ang chini khadujak sikla sikli rong ni khorang no khnawe ebakhe bong ni post rong no nugise ang khorang no tisamani it means ang oro kuno chugli ni kok saya ani point clear hangke tabuk ang according to you honorable MLA ang mung mention khailia jehetu joton saimano
according to you je or topic no tine kok sanai bo jotona petwa neta hangke ani commento je suk borok intellectual borok botong aro ang abo mung mention khalian ro commento thake nungnai chini intellectual borok botong aro kuno sikla siklin bom habo tongkhna sikla sikli to tongan tongo ani commento je suk borok comment khaikha ok kha duman no funo kha ba ani logi agree ungkha borok joton petwa neta hangke abang saya bu nini kok bai nini a post jeta explain khai dong tabu nang abon bagi sang sai dong te jotan boru petwan nata mane chin chrai rong se tabu asuk sisa jak abu khe norok khai neta mone khayo so called neta norok khe mone khayo je bong ke boyo singna nangone nini mote hingke boru kon wan sunga sringa norok jak khe manipulate khaine boru haken manipulate ngai abu haida wan suki tong no it's a big no tabung ni generation si jajak abon bagino brong ke bukun san nang ni ni loss ni profit abo bro wan sungna ro bagi tini khorang tisena ronggo abo nang wan sungna nangrao ar tamu edisi government hnai bar bar sei tong ni post no angki sa correct khainai nang jesi mani edisi government ya edisi kaisa administration si edisi সরকারিয়া edisi প্রশাসন si abo sikang correct khaigadi আর যদি ন অবন খরাং তিসায়ই সলিউশন হংকে দ্যাট ইজ ভেরি গুড